Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн хӑна Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗн Чӑваш Республикинчи координаторӗ, вӑрҫӑ инваличӗсем общество организацийӗн ертӳҫи Геннадий Матвеев. Сывлӑх сунатӑп, Геннадий Петрович. Ырӑ кун. Икӗ ҫул каялла ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путинӑн шаннӑ ҫыннисенчен Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фронтне йӗркелерӗҫ. Ҫак тапхӑрта мӗнле пӗтӗмлетӳ тума пултаратӑр? Халӑх фрончӗн тӗп ҫитӗнӗвӗ мӗнре-ши? Халӑх фрончӗ вӑл кайнӑ ӗнтӗ президентран, Владимир Владимирович Путинран. Икӗ ҫул халь кӑҫал улттӑмӗш майре икӗ ҫул ҫитрӗ. Малтан, малта пӗрремӗш пайӗнче ҫав ӗҫленине куртӑм эпир избирательной кампани тепӗр президент Путина президента суйланӑ ӗҫне ҫав халӑх фрончӗ хӑйӗн мӗнле калас, хӑй шайӗнче ӗҫлесе усси, уссине пачӗ ӗнтӗ. Халь тепӗр тапхӑр. Владимир Владимирович, эп ман шутпа ӑнланчӗ ҫав халӑхпа ӗҫлени, халӑх туйӑмне тивӗҫтерни вӑл кирлӗ паян. Унсӑрӑн пурнӑҫ малалла пирӗн кайма пултараймасть. Питӗ нумай тӗслӗх халь кашни Путин ҫынсемпе, халӑхпа курӑнать телевизорпа, анчахрах вот пӗрле ларса калаҫни, кампа калаҫмасан та пурте калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑн пек пулмалла пуль, халӑхпа ҫывӑх пулмалла. Эппин, вӑл халӑх фрончӗ, халӑх шухӑшне влаҫ патне илсе ҫитерекен ҫынсем. Тӗрӗс, тӗрӗс. Мӗншӗн тесессӗн халь пирӗн ҫавӑн пек пурнӑҫ карӗ. Кунта суймалла мар пӗр-пӗрне. Куратпӑр, президент ятлаҫма та тытӑнчӗ. Телевизорпа куратпӑр, Раҫҫей шайӗнче министрсем, правительство чӑн каласан пӑртак салтӑнса карӗҫ. Ҫынсем ҫынсем, шаннӑ ҫынсем, шаннӑ правительствӑра шаннӑ ҫынсем, ман шутпа, халӑх туйӑмӗсене, халӑх мӗн кирлине паян ытлах шутласшӑн мар. Правительство хӑй ӗҫлет, там законодательный ӗнтӗ халь пур, пирӗн Госдума те пӗр, Совет Федерацийӗ те пур те пӗр. Вӑл тата халӑха ҫыхӑнтарасшӑн, мӗнле калас, Российӑра мӗн пулса пынине, мӗншӗн тесен вӑл халӑха шанать. Законсем халӑха валли йышӑннӑ чухне мӗн чухлӗ куратпӑр, пӗрремӗш вулаҫ, иккӗмӗш вулаҫ ӗнтӗ Госдумӑра законне вот илеҫҫӗ, илмеҫҫӗ, мӗнле калас, тивӗҫтереҫҫӗ. Вӑл законӗ уже кирлӗ те мар. Вӑхӑт иртет, а кунта тӳрех халӑхра ҫав халӑх фрончӗ урлӑ региональнинче тепӗр регионта халӑх фрончӗн отделени пулать. Тӳрех хӑпартапӑр ҫӳле Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи халӑх фрончӗнче вӑл хӑй итлет, министрсене кунта халь кӑтартать. Мана питӗ килӗшрӗ Ростовра. Ыйтусем параҫҫӗ, тӳрех министра ура ҫине тӑратать те вӗренӳ пирки, сывлӑх сыхласси пирки, ЖКХ пирки министрсем сиксе анчах тӑраҫҫӗ. Кунтах тӳрех мӗн кирлӗ ыйтусене сӳтсе явса пӗлетпӗр, ҫавӑн пек тумалла тесе. Халӑха мӗн ытларах пӑшӑрхантарать паян? Ахӑртнех сирӗн пата та тӗрлӗ ыйтупа пыраҫҫӗ ҫынсем. Чӑнах та ӗнтӗ халӑха паянхи куна мӗн пӑшӑрхантарать? Чиновниксем паян нумай калаҫса лараҫҫӗ. Россия шайӗнче те ҫавӑн пек кунта та ҫитет ӗнтӗ, регионсене те ҫитет ӗнтӗ. Ҫав питӗ нумай калаҫни халӑха мӗнле калас, ҫиллентерет те. Ӗҫӗсем ҫук теҫҫӗ. А нумай калаҫса лараҫҫӗ, телевизорпа та кӑтартаҫҫӗ уна. Мӗнле калас, пӗчӗк ӗҫсем, элементарный ӗҫсем, ҫав Ростов-Донран та итлесе ларнӑ ӗҫне эп медик мар, эп учитель мар. Нумай илтсе пурте ӗнтӗ халь пуҫран тытатпӑр. Мӗн пулса пырать пирӗн? Ведь-ха министрсем те пур, укҫи-тенки те пур, а ӗҫсем ҫуккӑ. Вот ҫав ҫынсене питӗ пӑшӑрхантарать. Темӗскер эпир наян пулса кайрӑмӑр-и, или пире ним те ҫавӑн пек потребительсем пулса лартӑмӑр-и. Халӑхӑн та пӑртак, пӑртак хӑй пурнӑҫӗнче шутламалла, а хӑй пурнӑҫӗнче шутласа кӗтсе лармалла мар, вӗсене хӑпартмалла ыйтусене. Ыйтусене кӑшкӑрса мар, митингсенче мар, вот халь ҫав. Халӑх ыйтусене йӑттармашкӑн ҫав шайӗнче ҫав пӗтӗм Российӑри халӑх фрончӗ, кунта региональный халӑх фрончӗ питӗ лайӑх рычаг тепӗр е меслет пулать. Партисем те пурин те пӗрле ӗҫлемелле. Кӑшкӑрса пӗр-пӗрне критиковать тумалла мар. Если халӑхшӑн тӑрӑшать парти, КПРФ ли пулать, ЛДПР пулать, Справедливая Россия, Единая Россия пулать да. Енчен те вӑл халӑхшӑн ма пӑхса тухмалла мар вӗсен ыйтӑвӗсене. Вот. Ҫав шухӑшпа ҫавӑнпа каланӑ, пурте пӗрлешмелле, вӑтанмалла мар. Паллах ӗнтӗ, кам та пулса, если шанать, малтанхи пек пулнӑ пулсан, вот эп пулап активист Народного фронта, вара кунта хам ыйтусене ӗҫлеме пулать, ун пеккисем пулмасть. Кунта пуҫтармалла ҫав ҫынсен, мӗнле ҫынсен или организацисен, ушкӑнсем малашле пурнӑҫа лайӑх тумашкӑн кашни хӑй ҫын или организаци, или парти пурте пӗрле хӑйӗн вырӑсла каласан копилка тетпӗр. В эту копилку бросать две копейки. Халӑхра ҫавӑн пек калаҫнӑ пулать-ха. Вот. Енчен те урӑх шухӑшсем пулсан, вӗсен ҫав халӑх фрончӗнчен вӗсен вырӑн пулмасть, вӗсене валли вырӑн пулмасть. Эп ӑнланнӑ тӑрӑх, халӗ халӑх фрончӗ регионсенче уйрӑмсем йӗркелет. Чӑваш Енре ку енпе лару-тӑру мӗнле? Мӗнле тапхӑрта халӗ ӗҫ? Ҫак тапхӑрта эпир юлашки, юлашки вӑхӑтра 11 апрельпе пуҫтарӑнтӑмӑр. Пирӗн оргкомитет те пӗр пурин те 11 ҫын. 11 ҫын. Унта кам ӗнтӗ авторитетный ҫынсем пуҫтарӑнчӗ, ну, тӗслӗхрен Игумнов Анатолий Александрович, вӑл мӗнле хозяйственник, авторитетлӑ ҫын, хулара вӗсене ҫынсем пӗлеҫҫӗ, ҫынсем пӗлеҫҫӗ, шанаҫҫӗ. Ҫавӑн пек ҫынсем пулма кирлӗ. Вот мӗнле калас, тӗслӗхрен, ҫамрӑксемпе питӗ нумай ӗҫлет Селиванов Евгений Васильевич. Вӑл ӗнтӗ самбо спорт шкулӗн ертӳҫи. Обществӑллӑ организацинчен ассоциаци учителей ӗнтӗ пулса, ассоциаци медиков. Ҫав мӗнле калас, паянхи куна унта сахалтарах пуль тетпӗр 11 ҫын. Унта нумайрах пулмалла ӗнтӗ. Ну, малтанхи тапхӑрта пин шутпа ҫитет пуль тепӗр. Съезд хыҫҫӑн вӑл ыйтусене пӑхса тухатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн хутшӑнаканнисем питӗ нумай. Халь ӗнтӗ вот парти Родины тепӗр пӗтӗм партипех кӗресшӗн. Вот лайӑх тӗслӗх. Ҫынсем хӑйсем звонить тӑваҫҫӗ. Хӗрарӑмсем те, арҫынсем те вот эпир тет хутшӑнасшӑн. Пирӗн те халь телефонсене ҫырса хуратпӑр. Малтан ӑнлантармалла пулать. Паянхи куна ӗнтӗ халь эсӗр заявлени те ҫырма пултараймастӑр. Мӗншӗн тесессӗн структури ҫук вӗт-ха. Юридици, юрисдикци те пӗр тоже ҫук-ха. Эп халь координатор анчах. Вот ҫав съезд пулнӑ хыҫҫӑн съезда кайса ҫав съездра ӗнтӗ пире ӑнлантарса параҫҫӗ, мӗнле ӗҫлемелле, мӗнле структура пулать. Йышӑнма вырӑн пулать ӗнтӗ пирӗн. Вырӑн пулать, калаҫҫӗ штав. Вот ҫав съезд хыҫҫӑн вӑл пулать. Пырса халь ӗнтӗ обществӑлла организацин ертӳҫине кам пулать унта, заявлени ҫыраҫҫӗ те, устав пулать. Устав пулать. Заявлени ҫыраҫҫӗ устав енчен правленинче сӳтсе яваҫҫӗ кандидатурине. Мӗншӗн пырать ҫын? Унта паллӑ пулать. Паллӑ пулать. Кунта нумай шутланмалла мар, ман, ман шутпа, ман шутпа. Ҫавӑн пекех пулать. Эпир халь обществӑлла организацинче нумай ӗҫлетпӗр, 10 ҫул ытлах. Вот ҫавӑн пекех хӑвараҫ пуль. Эппин, сире халь ҫав халӑх фрончӗ регистраци тухманни, вӑл общество организацийӗ пек шутланманни кӑштах чӑрмантарать. Чӑрмантарать. Ҫынсем пырасшӑн, калаҫасшӑн, пӗччен те пырасшӑн, партисемпе те пырасшӑн, тӗслӗхрен калам, парти ролӗн те пӗр, да? Вот. Ӗҫе хутшӑнасшӑн. Но эпир шутлап тӗрӗс тӑватпӑр пуль, паянхи куна ҫынсене тӗрӗслӗх каламалла. Мӗншӗн эпир хамӑр та паян пӗлместпӗр вӗт-ха. Мӗнле каймалла? Нумай ошибкӑсем тӑвас мар тесе кӗтсе тӑрар. 11-12 вот 11-мӗш, 12-мӗш июньте пулать съезд. Съезд хыҫҫӑн питӗ лайӑх вещь. паллӑ пулать, уҫӑ пулать. Ман шутпа, ӑнӑҫу пулать. Ӑнӑҫу мӗнре пулать? Ҫав организаци туса регистрацинче мар, ӑнӑҫу пулать ҫынсене ҫынсен ыйтӑвӗсене итлесе мӗнле ҫав ыйтусене сӳтсе явма тивӗҫтермелле ҫыннӑн. Енчен те пирӗн халӑх фрончӗ республикӑра пулать, вӑл ман шутпа ҫынсем айкра ларасшӑн мар. Мӗншӗн вӗт-ха сӑмахран каласан подъездра та эпир мӑкӑртататпӑр, кухньӑра та мӑкӑртататпӑр, ӑҫта пуҫтарӑнатпӑр, яланах вот ку лайӑх мар, ку лайӑх мар. Калаҫатпӑр та иртсе каять. Калаҫатпӑр иртсе каять. А кунта май пире парать. Президент Владимир Владимирович Путин пире май парать. Ҫав калаҫнисене пакӑлтатса анчах мар, каҫарӑр, вот, а ӗҫе кӗртсе тивӗҫтермелле. Геннадий Петрович, кунта палӑртса хӑвартӑмӑр те, июнь уйӑхӗнче Мускавра иртет ҫак халӑх фрончӗн съезчӗ, унта ӑна общество организацийӗ пек регистраци тухса ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш Республикинчен кам каять ҫак съезда? Мускавран халь шӑнкӑравласа каларӗҫ. Геннадий Петрович виҫӗ ҫын ертӳҫи координатор пулать тата делегацин хушшинче пӗр рабочи пулмалла, тепӗр фермер. Эппин, Геннадий Петрович съезд хыҫҫӑн пирӗн пата ҫак студие килсе унти ӗҫсем пирки, мӗнле йышӑну туни пирки килсе каласа парасса шанатпӑр. Тавтапуҫ, ман шутпа, съезд хыҫҫӑн анчах мар, халӑхпа пӗрле хутшӑнмашкӑн телевидени питӗ ӑнлантарса памашкӑн телевидени сам, самай мӗнле калас вот средство тетпӗр-ха. Калаҫушӑн питӗ пысӑк тав. Тавтапуҫ.